ni tin iswa nen ngai thatu zong zong te chi bai vek ule tukina chuan enge ithil nei hluber ti kan ngai tha haudon ani tin peteran anhena ngai te keinin engkim kalsarin kan zui ta che a enge kan muang le ati a azota mani cheu hanin zota ila he khovela hian enge kan thil nei hluber kan chan na chu ain anglo theiviau ome a then tan chuan chung kwa nupui pasal fanaute a then tan sumle pai a then tan in le lo kan chan na chu a in anglo thluang ma se kan tan an hlut na ero ain ang deuh thum thungang kan thil nei hlut ber kan te na hi ain ang lo mai chawani heti lam de hian han soila iswa kha khovela alo kala rong abol tan lai khan nei anei lo mai thei thil changkang tak tak emo ro hlut tak tak in bel tur po anei hau lawang ma se aron kal chan kha ashiat chian ema wangin thil dang khan ati boy thei lawani ma se thil hlu in bel tur nei mi asi lo kha mi ten an thlamwan pui ema an zui dwa china ni kha iswa kha thingrem siam tu fa pa mai angin muta se tunge zui du ang le tiro ma se achet ziale anuna khan pathianan mu awangin an zui humani kha zirtir te po khan iswa lo chu nei dang an nei lo engkim kalsanin an eizon na an chung te an khwa an engkim kalsan pha nanan mangasin thingrem siam tu fa pa mai ni si kha engkim kalsan nanan mangani chu ma se mo iswa khan danglam an nei lo an thin lungin azon reng a om tlatawang khan engkim kalsan an huam pha a chutamoi ka ti em chu engma chanbel tur an nei to lo nuwa iswa an zui wanga loman tiam an ni kha ani loman kha an be se e lo an ti kha an she chiang ani kan ro om na kan ril ru po a om sia iswa kha an ro hluber an nei zong zong ani miawa wangin thil dang kha nom nea an ngai ta zokani iswa hi I enge ani vele ma sanga ta ipu terin wanga I chom nun ve satlia nge I engkim ti in ka zota che lalpan malsom chero se amen